Aallakaatitassiamut toqqaannartumut aliikkutassiassamut tikilluaritsi, tikilluaritsi, tikilluaritsi. Eqqugassat, eqqorniagassat, aliikkutassiat. Ikuma. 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 Saqqummiisualugu Hans Jukku Noasen, Noasen, Noasen. Kingumut tallimanngorneroqqimmat toqqaannartumik aallakaatitsilerpugut eqquiniaanermik imaqartussamik. Pulaartoqarpunga taakkulu imminnut unammersuarumaarput, nipilersortoqarpugut. Aammalu illit isiginnaartoq SMS-ikkut peqataasinnaavutit 15.000 kroninik eqquisinnaallutit, ilami allaat 30.000 kroninik eqquisinnaallutit. Ikuma aallartippoq, isiginnaarluarisi. SMS-erit 1717. Marluk tassani eqquisinnaapput. Marluk. Qinigassaqarput marlunnik A imaluunniit B. Ajugaasinnaavutit, ajorsarsinnaavutit. Imaluunniit avissinnaavasi marluullusi. Nassuiaqqittariaqanngilaq. Aap, unnuk mannalu pulaartoqarpunga, angutit marluk, arnallu marluk. Taakku imminnut unammersuassapput. Siullermik Kiki Gotfredsen uannit qaninneq, taavalu kammalaataalu Nuka Lukassen Høegh. Aammalu illuatungaani unammisassaat angussuit marluk tassaasut Musa Ostermann Søholm kiisalu Sequssuna Fleischer Schmidt. Siullermik Kikikkut immissinnut qanoq ilisarisimalerpisi? Suliffitsinni InFashionimi ilisimasarilerpugut. Tassani ilisimasareqqaaleratta ingerlaannaq immitsinnut nassaaraluta assut connecterluta. Ja. Ja. Connection. Ja. Connection was there. Massakkut immissinnut qanoq tapersersoqatigisamaarpisi? Unammisassasi imaannaanngimmat aamma. Tassa nukittorsartartuuvugut piginnaanillit. Atisanillu takutitsisarluta suliffitsinni. Ja. Silatullutalu. Ja. Kisianni uagut unnummut unamminitsinni qanoq nuannaarneq. Ja. God vibe. Qiimaneq. Qiimaneq. Qiimasuulluta unnuk atorniarparput. Ajunngilluinnaqqeqqissaarpoq. Ilissimi Musa Sequssunalu qanoq pilersaaruteqarpisi unnuk manna? Ajugaasamaarpisi? Tassa kingumut qiviaqqigata ajugaanissarput naatsorsuutigivarput. Ila. Ja, akissutit eqqortut taaginnartarumaarpugut. Joo. Ajornarnerusariaqanngilaq. Ulluinnarni sulerisarpit? Ulluinnarni suliffimma avataatigut. Badmintonertartuuvunga. Taavalu podcastiliortarpugut Musalu marluulluta. Taakku ingerlatarigut. Podcastiliorfissaq qanoq ateqarpa? Aqqutaani podcast. Aqqutaani, taanna suni imaqartarpa? Timersornermut tunngasut, uku immaqa ukuusinerusinnaapput timersortartut, immaqa qaffasinnerusumik timersortartuunikut imaluunniit aamma soorlu nalinginnaasumik maani Kalaallit Nunaanni timersortartut. Oqaluttuassartaat suunersut. Oqaluttuaritittarpagut taavalu qanoq immaqa sungiusariaaseqarnersoq imaluunniit suut aqqutit atorlugit anguniagartik angunikuuneraat. Taanna sumi tusarnaarneqarsinnaava? Assigiinngitsunik tusarnaarneqarsinnaavoq, uku tusarnaarutaasinnaasut Anchor FM taanna atorparput kisianni Apple Podcastimut nammineerluni ingerlaqqittarpoq taavalu Spotifymut aamma nammineerluni ingerlaqqittarpoq taavalu Androidinut mobiilinnut Google Podcast taanna atorneqarsinnaavoq. Ajunngilluinnaqqissaarpoq, tassa neriuppunga ingerlalluarumaartusi. Aamma unamminissassinni eqqugassaqarpusi, tassami ajugaagussi pinnattaassaqarpusi tassalu pisissutissat Nuuk Centerimi pisissutaasinnaasut KNR-ip tunissutigaa tamarmik immikkut 500 kroner naleqarput. Taamaattumik kikkut ajugaassappat? Uagut soorunalimi. Piginnaanillit. Issimi, ajugaassamaarpisi? Soorunami. Taamaakkami pissanganassaqaaq. Tikilluarussuaritsi. Qujan. Unnuk manna nipilersortoraagut aammali iluatsillugu ilisaritilaarusuppakka nipilersortuut, tassa bassertuuvoq ilaanni erinarsortarluni Malik. Guitarerluni erinarsortartoq Nikki. Taavalu ataasiakkaarisartorivaat Henning. Tumarparpaartoralugulu Uwe. Takanna. Aap, taamaalilluta eqquiniaatitsineq siulleq tikinneqarpoq. Pissanganaq. Tassani GG-kkut arnat siulliusarmata siulliutissavagut. Tassani eqquiniaatitsinni siulleq kulturimut tunngasunik apeqqutinik imaqarpoq. Apeqqutillu tassani akiniagassasi sisamaapput. Tulleriillusilu aperisassavassi, eqqortumillu akigussi ataatsimik pointinnattarumaarpusi. Apeqqullu siulleq aana. Silassaq pillugu tusarliussisoqaraangat oqartarneq nittangerpoq qanoq paasineqassava? A. Ersarinnerulerpoq. B. Ersarnerlussivoq. C. Nittaakkunnaarpoq. D. Nittaallerpoq. Apeqqut. Silassaq pillugu tusarliussisoqaraangat. Nipituumik oqalukkusukkussi. Ja. Ja, ja. Sassist tamaat. Tassalu piareerluinnarput eqqoriaanissaminnik siullermi. Tassalu eqqoriarpaat nittaallerpoq D. Atagumi eqqortoq takoriartigu. Taamaattumik pointinnanngitsoorput periarnermi siullermi tassalu. Taamaalipput. Aap, taartinnerusariaqassaasi. Taava angutitaanut misaallariarutta. Apeqqullu siulleq. Aajuna piareerpoq. Tikaagulliusaarooq piaqqereeraangami puallarsereersimalluni uiani paaqqutariinnavittarpaa. Allaat nammineq nerinngiusavittarluni. Qanormita sivisutigisumik? A. Qaammatit tallimat, qaammatit arfineq-pingasut, C. Qaammatit pingasut, imaluunniit D. Qaammatit marluk. Sivisungaatsiarsimassaaq. Ilimanaq. Ikitsinniikulaarluta taava amerlasoorujussuullutik. Qaammatit tallimat. Qaammatit arfineq-pingasut, pingasut. Qaammatit pingasut, qaammatit marluk. Immaqaliaasiit. Qaammatit, ha? Qassi? Asuk. Qanoq eqqarsarpunga nalugu. Ma A. A. Yes. Allanarpara. Tassalu eqqoriaartik maanna piareerpaat. Somaqqutaani. Eqqoriaappullu A, qaammatit tallimat. Sooruna qaammatit tallimat? Tassa taanna nalunngisatuarput. Arlaannik takunikuugassiuk? Pinngortitaleriffimmi eqqaanikuugamikku. Okay. Atagu, eqqortua takoriartigu. Ai. Taamaalillutik suli naligiipput tamarmik susaarput. Ataguli arnartaanut aamma apereqqeriarutta. Taamaalillusi pointinnanngitsoorpusi suli. Arnartaanut apeqqut. Massakkut oqaluseqqaarsuarput rolig. Tassalu apeqqut tulliuttoq massakkut piareerpoq. Timmissani mamarisatta ilaat appa nunaqqatittami taava danskisut oqaasillit qanoq taaguuteqartippaat? A. Ilumut. Lunte. Okay. Alkiuvoq. B. Alk. C. Lomvig. D. Tejst. Sorlermita? Oqassaatit. Oqassaatit. Nipituumik eqqarsarsinnaavusi, oqalullusiluunniit. Aana. B som bavian. Ah, bavian. Okay, bavian. Bavian. Alk. Ja. Sooruna taanna alkiutikkisut taamatut? Tassa aarlup ilaqutarimmassuk aataqarmat. Anigulluinnarlugu. Ja. Eqqoriarpasi, atagu eqqortua takulaarlartigu. Taamaasillutik pointinnanngitsooqqippat arnartaat. Atagumi taava angussuit ikkua aperiarutsigit apeqqutit. Ajornannginnerulaartumik. Apeqqutit tullia. Takoriartigu. Aamma. Apeqqut kingulliup aamma uani. Natsersuaq aataarsuarluunniit ingerlaaq qanoq paasineqassava? A. Ingerlavissarsioqqaaq. B. Avannarpartertoq. C. Inersimasunngorlaaq. D. Nilutsitsiniarluni ingeqqammisoq. Angalaarnikkaarujuutit. Angalaarnikkaarujuutit illit Aasiammi. Ingerlavissarsioqqaaq naamik ila taanna. Taanna avannarpartertoq aamma ilimanarpianngimmat. Una inersimasunngorlaasinnaava. Ila. Sinnaava. Tassa. Uanga taanna ilimagineruara. Udelukkelsesmetode. Atorlugu. Taakku marluk peerutsigit taava C. Ja. Ai. Taava kissutissarsi piareerparsi. Larsi. Inersimasunngorpoq Larsi. Atagu pissanganartuat takkoriartigu eqqortoq sunaanersoq. Tassalu B. Nuannerparterlaaq. Amaali katillugit tamassi 0-0. Sukataarnerusariaqarpusi. Ilumut. Aviinnarumaarpugut. Sukappugut. Ja. Eqqaamallugu unnummut SMS-issagavit 1717-imut. Ikuma 1 halv time siulleq ammassaaq. Ikuma 2-lu halv time kingulleq ammassalluni. SMS-erluarisi tamaavissi. Aap, maannalu eqqorigassaq, ilanngutassiaq eqqorigassaq tikipparput. Ataguli ilanngutassiaq siulleq takulaarallartigu. Tassanilu isiginnaagassarsi maluginialaarsiuk apeqqutissarput filmeeqqamiimmat. Uanilu pointi ataaseq pissarsiarisinnaavarsi eqqortumik akigussi. Ila pointi marluk utoqqatserpunga. Taannalu takoriartigu. Radio Imannaatseq kingumut takkuteqqippoq ullumikkut. Nuannaarutigaarput aamma maani tusagassiuteqatigiialuit aamma massakkut aallakaatitsinissaarput toqqaannartumik. Ulloq manna aallartitsinnata siullermik eqqaasitsissutigilaassavarput. Kingullermik Bluetooth taakkua mikrofoni ateratsigit pisitaqanngitsut Bluetoothit. Bluetooth, qujanaq, qujanaq. Eqqaamassanersoq nooqamittoorpoq tassa Bluetooth taakkua ativisukuluusimagamik imaattunik innaallagissamik tassa taamaalilluni nooqamittoorpoq taakkua Bluetooth ikeruttorlugu tassa nooqamissammat. Uanga maluginngilarput maani immissiinerpugut. Qujanaq immikkut massakkut imaattoqarami. Sarfaliuteqarami, Sarfamik tunineqarpaatiga massakkut nutaamik. Taava nukisserfiit pinnatik. Ajunngilaq, taanna sammisanngilarput. Kisianni aamma oqaluusseqarpugut ullumikkut. Taannalu oqaluussassarput tassa suppilaarnarmik immikkut ilisimasaqarpoq. Suppiliillammassuaq tusaamasaq. Una. Suppiliissammat mamartorsuarni suppilerteqaraangamik tassa allaanngilaq inngilerpassuit tassa qilamik appitsit. Tupinnaqalutik mamangaarmata. Tassagooq taama mamartigaaq. Ajunngilaq, taava sianerfilaassavara. Hallo? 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 Aap, hallo? Aap, aap. Radio, radio, radio. Nipikillaa, nipikillaa, nipikillaa. Ja, ja. Ja. Ja, ja, ja. Hallo? Ja, iluaallak. Hallo? Hallo? Qanoq ateqarpit? Møller Lange, Møller Lange. Kakkaak qatiterpalungaarami. Ja. Soorlu taava qatitigaat? Taava suppalaarnikuugama. Ja. Ja, tuttu suppi. Sunaaffa, ja, nersussuaq suppia. Ja. Ja, taava nersussuaq ikisimagakku. Maarsuut. Ja, tuttu, ja, ikinagu. Ja. Taava. Atagi, suppiliat taanna. Ja. Tupinnartorsuaq taanna inngilinngertitigisartartoq. Ja. Nerigaanni. Ja, qaluttuaralaarsinnaavit? Iluatsilaaqartissaa taanna nersussuup suppa tiililerpallaarsimagakku. Taamaammat tassa, ja, qatitserpunga. Maarsuas. Ja, qatitsikuluqulaarpunga. Ja. Assut. Qatitserussuarpunga. Taava tiilersuasit taakku habanero. Spanskit, ja, taasarpaat habanero. Ja, taakku habanero chili, taakku naamik sianigisassaagami. Utoqqateraluarpunga. Kakkaak qatitingaaruk allaanngilaq nunarsuaq sivippaluttartut ataatunginni. Tassa chili aamma taakku, ja, habanero sajutsitsisarput kanani ataani uuma. Ajunngilaq. Ja. Ha, suna? Taava akillaarlugu. Tulliani radioavisi pineqanngilaq. Radio Imannaateq takkuteqqippat tulliani takaqiliippugut. Ajunngitsuusi, bye, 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 bye. Aap, tassalu takoreerparput Radio Imannaatseq. Erseqqissaatigissavara uani eqquisut pointinik marlunnik pinnassammata apeqqullu una tamassinnut apeqqutaavoq. Tassalu uani filmimi pisoq apeqqutigissavara oqarasuaatikkut oqalussaa qanoq ateqarpa? Tassalu Lange Møller, Møller Lange, B, Møller Lange, Møller. Lange, Lange, Møller. C. Møller, Lange, Møller, Lange. D. Lange, Lange, Møller, Møller. Tassa taanna suppaliullammi qanoq ateqarpa, qatitoorujussuaq. Angutit soorlu piareerpasissut. Arnallumi. Aap. Arnat eqqoriarpaat. A. Lange, Møller, Møller, Lange. Angutit eqqoriarpaat B. Tassalu Møller, Lange, Lange, Møller. Ataguli eqqortoq takulaarallartigu. Hallo? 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 Aap, hallo? Aap. Radio, radio, radio. Nipikillaa, nipikillaa. Ja, ja. Ja. Ja, ja, ja. Hallo? Ja, ilua, tak. Hallo? Hallo? Qanoq ateqarpit? Møller, Lange, Møller, Lange. Aap, tassalu Møller, Lange, Møller, Lange. Sorlermita. Tamarmik uniorsimavarsi, ajoraluartumik. Ai, ja. Pointinnani, tassa naalerpoq. Neriuppunga. Pointinnakkumaartusi 0-0. Sianit. Aap, tassalu massakkut SMS-imik makitaasoq Upernavimminngaanneerpoq. Taannalu ateqarpoq Mathias Mørch. Pilluaqquarput Mathiasi. Taavalu nipilersortugut suliarfigeqqissavagut, nipima takanna. Sacrifice from China and try to steal your my insulation. Little girls from Maannalu tikiinnaqaarput sumiiffik eqqoriaruk. Erseqqissaatigissavara uani eqqortumik eqqoriaasut point ataaseq pissarsiarissammassuk. Uniornikuugatta pointit amerlaneruinnaq. Tassalu Kiki Nukalu siulliutillugit aperissavakka. Taamatullu unammillertaasut aamma tulliani aperiumaarlugit. Assi takusassarsi illoqarfik nunaqarfilluunniit eqqoriassavarsi. Tagumi immaqa assi taanna siulleq takoriarutsigu. Kikkiillu Nukallu akiniagassaat. Illoqarfik nunaqarfilluunniit una sumiippa? A, Ilulissat, B, Sisimiut, C, Maniitsoq, D, Qaqortoq. Illoqarfik una sumiippa? Nipitoorsuarmik oqalukkusukkussi. Soorlu. Soorlu imaattumiittoq qanormaa. Kigutaarnat qanga itsaq asseq ikkua soorlu. Kisianni Ilulissaasinnaaqqasinngilaq. Fordi jeg har ikke set det. Uanga Ilulissat tamaat takunikuuara. Ilumoortumik. Ilulissat tamaat takunikuuara. Maniitsoq qangali takuara taamaammat Maniitsoq. Maniitsoriaannaavoq kisianni. Naa, Maniitsoq taamaanngilaq. Maniitsormiunikuuvunga ukiorpassuit. Okay, taava Maniitsunngilaq Ilulissaanngilaq. Taava uku arlaat B. Sisimiut Qaqortorluunniit. Taakku aamma una naluakka kisianni. Di uanga ilimagaara qorsooqqinnermi. Kisianni Qaqortoq qanormaa. Qaqqaqarnerugami. Ilaa taanna ilumoorpoq. Eqqorpassuit. Taava Sisimiut. Sisimiut sortaaniissagami aamma taanna. Soorlu ikuallaaviup tungaanuussasoq ilaa eqqaaveqarfik ikaniata tungaani. Aap, tassa. Ja. Akinialissavarsi. Naan kina. Kanna qanoq. Siua. Nå. Akinialissaasi. Okay. Taakku immaqa nuiseqqittuuissigit, Sisimiut. Orfisuna, aap, Ilulissat, B, Sisimiut. D. D. A, B. B, som. Oriaartillu. Avian. Saqqummiuppaat. Ja. B. Eqqulapparput. Taguli. Qujanarsuaq takoqarlartigu. D, Qaqortoq. Oqaqqungami. D, Qaqortoq, tassa eqqunngitsoorpaat, taamaalillutik suli pointinnanngillat. Ajunngilaq tulliani. Alaangajapparput ilumoortumik. Aap. Taavalu aamma ilissinnut. Ajunngilaq. Kikki Nukalu. Qorsooqqinnermi. Assit tulliuttoq piareersimammat. Nå, aamma. Peqqilerpusi. Ajunngilaq. Tullia iluatsissaaq. Ilulissat. Sumiuna una? Illoqarfik sumiippa? Tunuata takuuk Ilulissat. Illoqarfik una sumiippa? A, Narsaq. B, Paamiut. C, Tasiilaq. D, Qasigiannguit. Sorlermita? Narsaanngilaq. Joo. Illu takkajaaq. Sooruna tarrittoq? Tassa eqqaamasinnaassavarsi taanna. Illoqarfik una sumiippa? Narsaq, B, Paamiut, C, Tasiilaq. Uanga Tasiilaq. Qasigiannguit. Aa. Ja. Qaam Tasiilaq. Ja. Ilisimi. Kiisami eqquilerpugut. Sanganaq. C som. Oriarparsilu C. C, taanna sumiippa? Sejsovn. Tagumi takoriartigu eqqorsimanerissi. Eqqunngilaq. Qasigiannguit. Heija! Tassa taamaalilluni suli pointinnattoqanngilaq. Tamaasa apeqqutit. Taavalu Muusakkut Sequssunalu aperissavakka una illoqarfik suminngaanneerpa? Aa, angalasaqaagut. Tit. A, Sisimiut. B, Nanortalik. C, Qeqertarsuaq. D, Narsaq. Qeqertarsuusertaa. Illu imaattoq. Illoqarfimmita una sorliua? Nalunanngingaarami una. Assut nalunanngippallaarpoq. Nanortalik. Nanortalik, Nanortaliimmiunngilanga. Narsaq. Qeqertarsuaq. Illit ilisariviuk? Aa, ana, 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 ana. Jo, jo, jo. Ilumut. Ila. Nanortalik. Aa. Tassa eqqoriaanissaminnut piareersimarpasipput. Illit ilisarinngivippit? Joo, ilisarinngilara. Nanortalik sikorartarpa? Sikorsuit. Sikorsuit. Oqaluttuarisaanermi immaqa aatsaat eqquinngitsoortoqalerpoq point. Sisimiuunngilaq ilaa. Taanna imaattoq. Nanortalik immaqa Narsaavaa Narsaanngilaq. Nanortalik Qeqertarsuaq. Qeqertarsuaq sortaanissagaluarami. Nanortalik. Taakku Kujataani arlaat sorliillu. Nanortalik. Nanortalik, yes. Qaami eqquillu. Ilisarnanngingaarami. Eqquiarpaallu B. Tassalu. Nanortalik eqquiarpaat eqqortorli. Taannaanerpa? Oj, tassaniinnikuuvoq. GSS-eqatigullu. Hej, GSS. Aa, tullia eqquinissarput. Okay. Tassa pointinnanngitsoorpusi. Kisianni suli periarfissaqarpusi. Ja. Uanga oqinnissavarma ilaa. Suli periarfissaqartorujussuusi. Ataasiaqqilerpugut ilaa uagut. Asseq kingulleq. Ja. Ueqqilerpoq. Ilisarnarnerulaami. Ja. Aarit. Tassalu una illoqarfik sumiippa? A. Narsaq. B. Ilulissat. C. Sisimiut. D. Paamiut. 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 Aa, Aarhus. Ja. Uku biili ilisarnartorujussuupput. Ja. Paamiuni Tusass biili. Ila. Aa. Ja. Aarhus. Yes, tassa. Naluara. Narsaq, Ilulissat, Sisimiut. Eqqorparput. Okay. D. D. Eqqoriarparsi. Tassalu eqqortoq unaavoq. Kisami. Sanaq. Ja! Taamaalillutik eqquipput, tassalu Paamiut eqqorneqarpoq taamaalilluni. Paamiut. Kisami eqquisaq. Pointillu massakkut inissisimanerat imaalerpoq, arnat susaarput, angutit ataaseraartik. Siuaannaqaaq. Siuarusi. Anguliippassi. Maannalu ilanngutassiaq. Ilanngutassiaq eqquigassaq. Aappaat aallartilerpoq. Ilanngutassiap tullia isiginnaarluassavarsi aamma tassani takusassiassanni apeqqut pinngortoq apeqqutigineqartussaavoq. Seqqissiaatigissavara aamma ilanngullugu eqqortumik eqqoriaasut pointinik marlunnik pissarsissammata. Atagu isiginnaarallartigu. Aallarsimma. Unnuk manna iluatungiisagut aallakaatitsinissatsinni radiup iluatungaa sammineqassooq, taamaalilluni nunatta radioata atortorissaarutai assigiinngitsut sammissavagut, soorlu nipilerinermik aaqqissuussinermik atortut, soorlu makkua takusinnaavarput nipilerissut. Taanna pingaaruteqarluinnartoq avatangiisitsinnut aamma tunngaviliisuuvoq. Taamaalillunga aamma nipilerisoq KNR-imi ukiorpassuarni atorfeqarsimasoq. Ukiut immaqa 40 sinnerlugit nipilerusuusimasoq. Neriuppunga siutai ajoquteqanngitsut. Taannalu Jens Seeraq, Lille Jens. Ulluinnarni Seeqqamik taasagarput, Seeraq-san, Jens Seeraq Jensen. Illit ulluinnarni nipilerisarputit. Atortut assigiinngitsut suut atortarpigit? Utoqqatsisarpunga una takivallarami. Mixerit digitaliunerusut atortarpakka. Digital taanna nassuiarukku digital taanna qanoq isumaqarpa? Tassa siullermik siornatigut analogiusarnikuupput, taava massakkut digitali. Analog taanna annamik aallaveqarpa? Naamik. Naamik. Qanoq taava nassuiassavit digital analogilu? Tassa digital 1-inerulluni, taava analogi soorlu una nipeq. Tassa taakkua kurve, lyskurve, lydkurve og rettigheder. Qanoq, taava nipit ajoquteqaraat qanoq iliorluni ajoqutaa paasiniartarpiuk? Kaapilitaaluunniit immaqaluunniit arlaatigut interface mixeri arlaat. Arlaatigut soorlu nipeqanngitsooraanni arlaannik patsiseqartarsimassooq. Kaapililussimanngikkuni arlaatigut senere arlaatigut ajoqutaasimassapput. Taanna kaapili angutaava? Kaapil. Naa. Kaapili. Ledningi. Aap, aap, aap. Angut pineqarluaralugu tassani eqqartorneqartoq kaapil. Naamik. Qujanarsuaq akornusilaarakkit, taamaalillutit ullumikkut iluatungiisuut tamaani killippapput, ajunngeqqissaassaasi, neriuppunga KNR-ip nipaa ajoquteqanngitsoq. Tassalu iluatungiisigut takuarsi. Uanilu eqqortumik akisut pointit marlorsuit pissarsiarisussaavasi. Aap, apersuisup apeqqut una pilerpoq. Apersuisup Jensera qasseriarlugu mikrofonimik anaavaa? A, sisamat. B, tallimat. C, pingasut. D, arfinillit. Tassa tamassi eqqoriassavarsi. Qassinik anaatippa mikrofonimik? E ilanngutiinnarparput arfineq-pingasoriariarmat. Taavalu eqqoriarsimasassuk takutissinnaavarsi. Akinna. Arnat eqqoriarpaat C, pingasut, angutillu eqqoriarpaat sisamat. Atagu eqqortoq pissanganarluinnaqqissaarpoq takulaarlartigu. Atortut assigiinngitsut suut atortarpigit? Utoqqatsisarput tal. Taanna qanoq isumaqarpa? Aallaveeqarpa? Naamik. Ajoqutaa paasiniartarpiuk? Yes. Tassalu, Muusalu Sequssilu marloraarput, imaluunniit pingasoraarput, arnartaasut susaartut. Sukataarnerusariaqarpusi? Ja. Utaqqigaluaratsigit. Ingerlaannarpugut. Pingasut takuakka immaqa. Uanga aamma. Ja. Maannalu tikipparput nipilersuaq killormut. Tassa imaappoq nipilersuaq killormoortitaq tusarnaassavarsi. Tassanilu erinarsortup imaluunniit nipilersortup aqqat pointimik ataatsimik pissarsissutigisinnaavarsi. Aamma nipilersukkap aqqa aamma pointimik ataatsimik pissarsissutigisinnaavarsi. Taavalu kakkalluinnaqqissaarussi saqqummersitup albumip aqqa aamma pointimik ataatsimik pissarsissutigisinnaavarsi. Tassa imaappoq tamakkerlugit pingasunik pointinnassinnaavusi. Kisianni soorunami ataasiinnarmik aamma pointinnassinnaavusi ajunngilaq. Tamassi nipilersukkat marluk eqqoriarumaarpasi. Kingulliillu tamarmik eqqoriassasi filmit nipilersugaanni soundtrackininngaanneersut eqqoriarumaarpasi. Kisianni siulliit marluk kalaallit nipilersugaat eqqoriassavasi. Siullermik atagu siulleq Kikiup Nukallu eqqoriassavaat, eqqoriagassaat tusarnaalaarlartigu. Aap, tassa una kikkut kina erinarsorpa? Tassa aamma Ninnguaq Jensen. Ninnguaq. Asanninneq pigisara. Ja. Paninnguaq Jensen. Paninnguaq Jensen. Ja, taava albumi imaattugaa CD-t ateqarpoq Paninnguaq Jensen. Assa. Erinarsuaq qanoq ateqarpa? Ilumoortuusimavoq. Uatilaaq eqqartoqqalaartigu. Tassa taanna atugarivaa. Ilumoortuusimavoq. Naapeqqaarattali. Aap. Naapeqqaarattali Paninnguaq Jensen, album ateqarpoq Paninnguaq Jensen. Yes. Tamaasa eqqorpasi. Tamaasa. Ajunngilluinnarpoq, tassa pingasoraartupajuusi taamaalillusi. Anguassai! Taama Kikik Nukallu eqqoriassat massakkut tusarnaalaarlartigu nipilersuaq takanna. Film soundtrack. Let It Go. Taava kina Frost. Frozen atugara kisianni erinarsortoqarpoq allamik. Got Talentimi dommeriusarnikoq arnaq taanna. Erinarsortuviua? Ja. Ilumoortumik erinarsortuviulluni. Aap, Let It Go-iuvoq nalunngilara. Taava, utsila. Utsila. Maanna marluk eqqorpasi. Ja. Qanoq? Marluk eqqorpasi maannamut. Ja. Taava album amigaataava? Imaluunniit erinarsortua? Erinarsortoq. Tassa taanna America's Got Talentimi dommeriusarnikoq. Let go. Kina? Taanna. Demi Lovato. Ja. Demi Lovato. Ina? Demi Lovato. Eruloortumik niorparsi. Taanna. Marlorsuarmik pointinnappusi. Yes! Yes! Medina Mann. Woo! Isia kinama. Kina erinarsortua? Medina Mansell. Okay, Idina Menzel. Kina? Idina Menzel. Naluara, ajunngilaq, ajunngilaq, ajunngilaq. Qassit pointerpugut? Aap. 20. Tamaanittut arnat marlunnik pointinnaqqipput. Taavalu illersorniaqqittariaqalissuusi tassa ima, inornerit imaalipput 5-3. Aak, uani alleqqerfan. Aja. Aap, Muusakkut sequssunalu. Ja. Eqqoriassarsi siulleq atagu tusarnaalaariartigu. Album, album. Arsarneq, album. Eqqoriarneq. Album, naluara. Qanoq misigisimavisi? Asuk. Qaqugu assut. Rockstones. Taava tungaanut arsarnerimma, arsarnerit. Arsarnerimma. Taava naluara albumisuus. Arsarneri aamma album. Eqqoriarparsi arsarnerit albumi ateqartoq. Ila albumi arsarnerit ateqartoq. Ja. Tagumi qanoq qamani oqarnerpat. Tamaasa eqqorpasi. Ja! Ja, ja. Taamaalillusi pointisi taamaammat pissanganartorujussuarmik killeqqipput. Qanormaa pissanganartiga suli qassimmaa unamminerit? Naa, kukkusimasuuguna kukkunngilanga salloq. Ini imaattoq, erinaq aqqa taavalu 2 pointinnappusi uani. Suna uniorparput? Innalaaginnarpusi. Tagu, erinnap tullia tualaarsi. Erinarlu una imaattoq filmip erinartarivaa aamma. Suna filmi? Nej. Tus. Løvernes Konge, Hakuna Matata. Aana luakin erinarsortuusinnaanersoq. Tassa eqqorpasi. Marlorsuarnik pointinnappusi taamaalillusi. Yes. Tassa aamma una unammineq kingulliuvoq. Taamaalillusi pointisi imaalipput. Angutit arfineq-marloraarput, arnat tallimaartut, taamaalillutik angutit ajugaapput. Illuarujorujorujussuaq. Assaaraluarpusi. Taavalu aakkua pisiniutissasi, yes. KNR-p tunissutai ilissi. Qujanarsuaq. Qujanarlu peqataasinnaasimagassi. Qujanaq. Qujanarujorujussuaqaasi. Taava aperissavassi SMS akornanni, ila SMS-erneq 12 kroneqarpoq. Taava tassanngaanniit 2 kroner. Sumut arlaannut pitsaasumik suliniummut isumaqatigiissuteqarpisi tunniunniarlugit? Nalunaarnikuuvoq, kisianni aqqutaani podcastimi soorlu timersortulerinerit sammisariaratsigit. Nuuk Stars innarluutillit taavalu pisariaqartitalli meeqqat sungiusartartut atortussaminnik amigaateqartartut imaluunniit arlaannik suliniummut tassunga tunniukkusuttorujussuuagut, maani Nuummi innarluutilinnut håndboldertitsisartut, timersortitsisartut. Taakkua sinnerlugit qutsappakka. Qujanarujorujussuaq. SMS-erit 1717. Marluk tassani eqquisinnaapput. Marluk. Qinigassaqarput marlunnik A imaluunniit B. Ajugaasinnaavutit, ajorsarsinnaavutit. Imaluunniit avissinnaavasi marluullusi. Nassuiaqqittariaqanngilaq. Aap. Tassa nuiunga. Ajunngilaq. Qanoq inissisimanerpakka takulaarlugit. Pa, pa. Yes. Pa, pa. Aap, taamaalilluta unnuk manna SMS-imik, SMS-2-mi makitaasoq nalunaarutigisinnaalerparput tassalu Upernavik Kujallermeerpoq, taannalu ateqarpoq Martin Krim, pilluaqquarput. Aap, aamma massakkut SMS-1-imi eqquisoq oqarasuaatikkut piareersimanerpoq. Hallo? Aap. Unammisitsaaq. Mathias Mørch. Hallo? Ja, Mathias Mørch. Hallo, hallo. Pilluarillu makitaanernik. Kukkuainga. Paasinngilakkit. Soorunami oqaluppai. Uanga soorunami. Kukkuaq, kukkuaq. Kukkuaq. Hallo, hallo, kukkuaq. Hallo. Fjernsynersi nipikillaarsinnaavisiuk immannguaq? Ja. Torrak. Kukkuaq, nipikillaarassi. Kukkuaq. Mathias Mørch kinarsornermi. Ajunngilaq, paasivutsigit. Ja. Mathias aperila, ukua isigilaakkit. Sorleq toqqassaviuk, toqqaassaguit A imaluunniit B toqqarsinnaavoq, tassami imaappoq. 15.000-it eqqorsinnaavutit imaluunniit 30.000-it. Soorunami kukkuamia. Mathias Mørchiuit. Han, ima fjernsynimi oqaluppaa kukkusoq una. Kukkusoq oqaluppaa. Uanga oqaluppara ilumoortumik Mathias Mørch. Mathias Mørchiutimmi ila? Ja, Mathias Mørchiuvoq. Aap, sorleq qinissaviuk uani? Hansiukkut alunnguaq. B ila A? Soorunami A. A. Atagu A ammassavara soqarnersoq. Pissanganaq. Hansiukkut. Tassalu et makippat taamaalillutit. Makippaa, Mathias. Et makippat. Tassa imaappoq. Soorunami. Ja, et makippara. Hansiukkut. Et makippat. Taavalu to makippagu. Aappaanut immaqa massakkut nooriarutta, hallo, hallo, hallo. Martin Krim, tusaavinga? Ja, tusaavikkit. Hallo, hallo. Hallo. Illit sorleq? Ja. Uanga. B. B. Unarliusimassaaq ila. Aana. Tassalu pissanganarluinnarpoq. To. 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 Ja. Taava tassani Mathias Mørch. Aap. Ajugaavoq. Ja. 30.000-innalluni illillu. Ajoraluartumik susaarputit. Aap, ja, qujanaq. Pilluaritsi. Ajunngilluinnaqqissaarpoq. Ajunngikkisilu. Aap, unnuk mannalu januar 14-ianni aallakaatitsinerput tamaanga naammassinialerparput. Qujanaq pulaartutsinnut, nuanneqaasi. Kiisalu SMS-ikkut peqataasut tamassi qujanarujussuaq. Nipilersortugullu aamma qujanarujussuaq. Qujanarlu isiginnaarassi. Tulliani tallimanngorneruppat takoqqiliivippugut. Ajunngikkisi.